paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ k'o laꞈ haˉ laꞈ haˉ piˇ laˇ maˍ laˇ chehˇ ve, haˉ tawˍ lehˆ lehˆ maˍ laˇ ve yaꞈ nyi kaꞈ shaˉ g'uˇ mawˇ awˬ hk'aw tcuhˆ ve chi awˬ hk'aw lo, bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Suhˆ tsuhˇ nawˉ-ehˍ ve, teˇ hpawˇ lo k'o suhˆ tsuhˇ nawˉ-ehˍ ve, teˇ hpawˇ lo k'o awˬ hk'e aˬ miˍ toꞈ ve le. Oˇ ve htaꞈ nyi loˬ, suhˆ tsuhˇ hk'aw hk'e naˉ daꞈ htawˇ maˇ k'oˆ ce, miˬguiˬ chi hk'aw hk'e naˉ daꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, hk'aw hk'e naˉ biˇ la maˇ k'oˆ, chi ve htaꞈ nyi loˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˬ miˍ beuˬ hpu hpehꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, aˬ miˍ toꞈ baˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ gaˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'e hk'aw hk'e naˉ g'a caˇ g'a dawˬ leh, biˇ sheˆ g'a dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ maˍ laˇ ve chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ ve ceˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ hkawehˇ g'aꞈ mehˉ naꞈ ehˉ teˇ mehˉ g'aꞈ maˇ mehˉ ceˇ. Chaw yaˇ maˇ yonˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, htaꞈ nyi loˬ, toꞈ baˬ peuˬ ve le. Shaw toꞈ leh awˬ miˬguiˬ g'aꞈ awˬ hkuiꞈ pun ve aꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ g'aꞈ hkuiꞈ peuˬ ve law. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ, nawˬ nyi heˆ caˬ ciˇ yehˬ hk'aw shaw keu shaw hpoˆ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, coˇ kaˬ lo shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve ceˇ k'o ma, vaꞈ hpeuˆ k'oˉ hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hk'a peu-eˬ te mehˉ piˇ leh awˬ hk'e yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ ve, yawˇ chi taˆ-e tuˬ, awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ paˇ neˇ jaˇ peuˬ. Vaꞈ hpeuˆ k'oˉ hk'a shuˍ meuˆ baˬ leh aˬ miˍ teˇ hpaˍ hk'aw toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, caˇ shiˍ maˍ ve hk'a shuˍ leuˆ yuˬ leh yawˇ nawˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi caˇ shiˍ caˇ hpeh caˇ lawˬ awˬ hk'aw keu leh haꞈ shaˉ ve hk'e le g'a caˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ leh, yawˇ ve awˬ shiˉ g'a caˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ paˇ neˇ-oˬ k'oˆ ve meh. Awˬ paˇ neˇ jaˇ peuˬ ceˇ, yaꞈ nyi chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve shehˆ pun teˇ pun g'aꞈ maˇ cawˬ ceˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve. A shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'aꞈ chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ ve chaw yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve, nyi ma zuhˆ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ maˇ ca le. Nyi ma zuhˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ yoˬ ceˇ, hpehꞈ la tuˬ yoˬ. A shu k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ tcuh tuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw yaˇ, yawˇ nyi ma zuhˆ ve, yawˇ nyi ma zuhˆ la k'o, miˬguiˬ chi lehˬ hk'a peu-eˬ kuiˬ k'ai mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ baˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ g'a hkeuꞈ pfuhˇ k'ai ve law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ chi g'aꞈ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ ca ve, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ maˇ te ve lehˬ, Awˬ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha gaˆ ca ve lehˬ, hk'awꞈ nawˉ lo leh aˉ ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi le le, piˇ laˇ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Ca k'oˆ ca baˇ guiˇ chehˇ ve g'aꞈ maˇ heˆ, ca ho ve g'aꞈ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˍ laˇ ve mehˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hk'aˬ lo chehˇ htawˇ G'uiˬsha chehˇ ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Chi hk'e maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ ca leh G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ awˬ yanˇ awˬ nyi gaˬ la yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh nyi ma heh chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ ca nyi k'o, teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ aꞈ ca g'aꞈ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ haꞈ k'aˉ tuˬ ve maˇ jaˇ. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ g'aꞈ le. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'o maˇ ca leh, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ jaˇ peuˬ. Shehˆ pun teˇ pun g'a maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ chehˇ ve shehˆ pun teˇ pun g'a maˇ cawˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve yoˬ. I jaˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hk'e maˇ jaˇ leh biˇ sheˆ peuˬ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo pyawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ htaˇ g'a dawˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aꞈ yawˇ htaꞈ ca leh haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ awˬ hk'e, oˇ htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve aꞈ teˇ k'awꞈ maˍ laˇ ve le. Chi ve teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ hui g'aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, Awˬ ha hpu chi g'a-oˬ ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la-oˬ ve, chi ve htaꞈ baˬ leh k'ai ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ g'a k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Yawˇ maˇ shiˍ-oˬ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, awˬ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ a k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tsuhˇ piˇ tuˬ ve g'a maˇ cawˬ. Nyi pawˆ awˬ suhˍ tsuhˇ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ caꞈ naꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ g'a, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a ve chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ ve taˇ te. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ taˇ va ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve chaw, Awˬ ha hpu htaꞈ g'aˇ va leh bon lawˬ chehˇ-oˆ teˇ nyi le le. Oˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e te maˍ laˇ yaw laˇ piˇ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ leh teˇ nyi gaˬ htaˇ, daꞈ ve shi uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ shiˉ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi heˆ G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ ka g'a caˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le, jaw k'ai ve k'ai ve baˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ chehˇ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi maˍ laˇ ve leh a miˬ haˉ maˍ laˇ ve, chi hk'e ceh maˍ laˇ ve yoˬ. Suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn peu-eˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Yonˍ ve hk'a leh cawˬ piˇ. Yonˍ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, Awˬ ha hpu baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ hpaˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a ve teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ tawˆ-e ve teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'e k'oˆ ve le k'o k'o, nawˬ hui chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu htaꞈ tehˉ leh awˬ hk'e k'awꞈ caˇ k'awꞈ te k'ai ve lehˬ, nawˬ hui heuˬ ve ceh yoˬ. Yawˇ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aw hk'e naˉ te g'a te, Liꞈ hpu henˇ leh Liꞈ hpu hk'aˇ suh g'aꞈ caˇ g'aꞈ te k'ai ve, bon maˍ caˇ k'ai ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a caˇ ve tiˉ k'o, awˬ hpfuhˇ a ciˉ cawˬ sheˍ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'a caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve, laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Awˬ ha hpu g'a leh nyi-aˉ ve chi teˇ hpaˍ, maˇ k'awꞈ yonˍ leh baˬ teh-a ve chi teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ lo gaˬ htaˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ tuˬ, oˇ ve nawˬ nyi chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve, nawˬ hk'aw hk'e ceh te-a g'a maˇ shiˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ htaꞈ te k'ai ve k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ yoˬ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te k'ai ve chaw yaˇ ve a loˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw maˇ chehˇ g'a. Awˬ lawn k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ g'aꞈ maˇ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh hk'aˬ g'aˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Maˇ yonˍ leh chi htaꞈ baˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hk'aw hk'e naˉ te g'a. Nawˬ nyi peuˬ g'aˇ heuˬ g'aˇ peuˬ ve ceh yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a g'aꞈ le. Nawˬ bon hk'aw hk'e naˉ maˍ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ kaˇ nawˬ te taˉ ve, Awˬ pa, Awˬ pa k'oˆ g'a, ngaˬ nawˬ htaꞈ ciˉ g'a maˇ shiˍ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yonˍ ve chi htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ taˇ te le. Yonˍ ve hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi le le caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la pa neˇ peuˬ. Chaw yaˇ hk'e awˬ maˇ jaw maˇ hkeh teˇ nyi le le dawˇ taˍ ve aꞈ cehˬ tiˉ, uˉ hkuiꞈ uˉ naˍ tcuhˉ leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ nyi k'o awˬ pa neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw ceh tiˉ ceh yawˇ chiˇ taˆ-e tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ci gui-a leh kuˬ hk'aˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi ve maˍ piˇ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, chaw yaˇ chi maˇ yonˍ k'oˆ ma, maˇ yonˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh te ve teˇ nyi le le bon lawˬ leh shaw chehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Gu taˍ hehnˇ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ mehˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi nawˬ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ htaˇ caˇ tuˬ caˇ tuˬ caˇ ve g'a te caˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ leh caˇ tuˬ lehˬ g'a caˇ chehˇ ve yoˬ. G'a hkeuꞈ g'a te caˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ le. Maˇ g'a k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ ceˇ. Nawˬ nyi dawˇ taˍ ve hpu shi maˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh ve cawˬ ve. Hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ leuˇ k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ, g'a ve hpu teˇ hpaˍ lehˬ, veuˬ hk'a shuˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ htawˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ geh lo laˬ ve teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te leh, kanˉ te ve hpehꞈ piˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ, aˬ miˍ haˉ htaˇ maˍ laˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ loꞈ la gaˬ-oˬ ve, awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpu shi vuiˬ leh g'aꞈ maˇ g'a ceˇ. Awˬ hk'aˇ tawˍ lehˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hpu yuˬ leh ca vuiˬ hk'awꞈ la ve, ca loꞈ la ve, G'uiˬsha chi awˬ hpu aꞈ maˇ nyi mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, hpu shi vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve mehˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hpu shi cawˬ g'aꞈ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ baˬ ve Awˬ ha hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ nawˬ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e naˉ cawˬ leh hk'aˬ hk'e naˉ nawˬ oˇ maˇ g'aˇ leh, tiˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ hpu shi mawˇ jeˬ vuiˬ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh kanˉ te ve hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le. Hpu shi cawˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh g'a yehˇ caˇ taˉ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ pa neˇ jaˇ awˬ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e naˉ cawˬ leh ngaˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi pun teˇ nyi ceh g'a caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui g'a hk'aˇ suh g'aꞈ naˆ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teˇ nyi le le biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, yaˇ cuˬ shi hk'e le nawˬ hui htaꞈ yawˇ maˇ baˬ taˉ k'oˆ ve, yawˇ geh teˇ geh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ htaˇ g'a k'oꞈ e tuˬ awˬ pon, kanˉ te ve hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ haˉ htaˇ maˍ laˇ ve, chi hk'e ceh k'o, chi hk'e ceh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ co co teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.